Пӗчӗк чух фельдшер пулма ӗмӗтленнӗскер ҫӑлтӑрсемпе туслашнӑ. 1962-мӗш ҫулта «Восток 3» караппа ҫӗр чӑмӑрӗ тавра 64 ҫаврӑм тунӑ. Уҫлӑхри пӗрремӗш ҫар тӗпчевне хутшӑннӑ. Икӗ карапӑн радиоҫыхӑнӑвне тӗрӗсленӗ. Кусем пӗтӗмпех чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗн Андриян Николаевӑн ҫитӗнӗвӗсем. Чӑваш кӑйкӑрӗ ҫуралнӑранпа авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче 94 ҫул ҫитрӗ. 1962 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗ чӑвашсемшӗн тӗлӗнтермӗш пулнӑ. Ун чухне виҫҫӗмӗш СССР летчик-космонавчӗ, икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ, авиаци генерал-майорӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ Андриян Николаев тӑван халӑха ҫӑлтӑрсем патне ҫитернӗ, чӑваш халӑхӗ ҫинчен тӗнчене пӗлтернӗ. Вӑл ҫуралнӑранпа 94 ҫул ҫитнине Шуршӑл ялӗнче паллӑ турӗҫ. Уява пухӑннӑ ҫынсем пурте ӑна ырӑпа аса илчӗҫ. Ҫунатлӑ ҫын пулнӑ. Ҫунатлӑ чӑваш пулнӑ. Ман шутпа вӑл ҫуралнӑ чухнех ҫунатпа, ҫунатсемпе ҫуралнӑ. Тӗлӗнмелле ҫутӑ ҫынччӗ. Хӑш-пӗр ҫынсем тӗртсе яраҫҫӗ хӑйсем патӗнчен. Андриян туртатчӗ хӑйӗн патне. Пурин ҫине те пӗр пек пӑхатчӗ, министр ҫине те, хресчен ҫине те, рабочи ҫине те чунтан-чӗререн юрататчӗ тӑван халӑхне, тӑван чӗлхине. Андриян Григорьевич пур япалана перекетлӗ усӑ курнине те аса илчӗҫ. Вӑрман техникумӗнче вӗреннӗ чух вӑл пушмакне йӑтса унта ҫара уран ҫӳренӗ, ӑна нумайрах тӑхӑнас тенӗ. Ҫынлӑха мала хуни, хуть хӑш лару-тӑрура лӑпкӑ та ырӑ кӑмӑллӑ пулни пурин куҫӗ умне тухать. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн мухтавлӑ ывӑлне Андриян Николаева асрах тытать. Ун ячӗпе чылай мероприяти ирттерет. Ҫывӑх вӑхӑтрах республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев хушӑпе пирӗн хатӗрлетпӗр ҫӗнӗ указ. Вӑл указпа эпир 2024 ҫулта Андриян Николаев 95 ҫул тултарнине ирттеретпӗр. Вӑл тӗрлӗ мероприятисем ирттерме пуҫарма хатӗрленетпӗр эпир. Андриян Григорьевич Николаев ячӗпе эпир кашни кунтан кун мероприятисем ирттеретпӗр. Вӑл пирӗн пирӗн ентеш пулнипе эпир кунта та, Шуршӑлта та, Сӗнтӗрвӑрри муниципальный округӗнче те кашнинчех мероприятисем ҫуралнӑ кунне, вӗҫсе кайнӑ кунӗсене палӑртатпӑр. Ӑста ҫын пур енӗпе те ӑста теҫҫӗ. СССР летчик-космонавчӗ спортпа туслӑ пулнӑ, велосипедпа ярӑнма кӑмӑлланӑ. Андриян Григорьевич уҫлӑхпа кӑсӑкланнисӗр пуҫне юрӑ-кӗвӗ тӗнчине юратнӑ, чӑвашла юрӑсем итленӗ, вӗсене хӑй шӑрантарнӑ. Юррисене те, хӑй юратнӑ юррисене ҫавна ҫав юррие юрлатпӑр. Кона вӗҫ-вӗҫ куккук яланах. Шуршӑл ялӗ Ҫавал хӗрринче. Вот уна чӑваш юррисене пӗрле яланах пӗрле юрлатчӗ. Уяв пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе пуян пулчӗ. Шуршӑлти Андриян Николаев тӑван тӑрӑхра курава уҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Николай Скворцов.